Timera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timiaaraatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarli panna ima naqarsorpoq. Kraluang, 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 krang, krang. Issittormiuaqqat. Nå ja, nå ja, nå ja, nå ja, nå ja. Issittormiuaqqat. Aallartippoq. Ullumikkullu Maalilu Inullu maaniippugut. Tassa Kaju aamma takusussaavarput ullumikkut. Oo. Tassa illuvimmiinnikuugatta Kajulu. Wow. Massakkut tamatumuuna nunguunnikuunngilatsigit. Oh. Kingullermik taanna nunguuttoornikuugatta. Ila. Suliorassi? Pølsehorn. Oo. Ai, eqqoriartissimalara. Aa, ila. Ja, pølsehorn. Kisianni pølsehornilioratta. Umaakka Kajup mamarersuarlu. Aa. Ingerlaannarmiaanunnguppa? Asu ingerlaannaq ilaanunnguttarami. Ja. Taama taassuma saniatigut takusaqalaartussaavugut titartakkamik. Yay. Titartakka, titartakka. Paasiumaarparsi suiumaarnersoq ilaa. Ja. Nå, tassa ullumikkut oqarnertut, wow. Tassa inganikuugatta Kajulu. Tassami. Immaqa ingaajua. Iffiornikuugatta. Ila. Ja. Iffiornikuugatta. Illit siornatigut nammineq sananikuuit pølsehornini? Ja, qangali, eqqaamarpianngilara qanga, kisianni eqqaamavara sanareernikuullunga. Danmarkimiugunarpoq. Nå, meeraallutit? Aha. Ima Danmarkimi atualaarnikuugama. 7. klasse. Oo. Ukioq ataaseq taava? Oo. Aa, ukioq affaq sinnilaarlugu. Angerlarsersuarama. Naa. Taava kisianni efterskolerama ukiut marluk angerlarsertarunnaarnikuullunga. Oi. Allilaarnikuullunga. Allilaarnikuullunga. Aa, aas ukiut marluk. Nuannisaarnermut. Aa. Nammineq toqqarsinnaanikuugatsigu misilitsissanerluta imaluunniit misilitsissannginnerluta. Taava ukioq siulleq taamatut toqqaanertaqannginnami, misilitsinneq ajoramik. Taamaallaat allatut periuseqarlutik. Taava ukiup aappassaani naammassigutta qaqittussaagamikku nutaaq una misilitsisinnaalernissaq. Aa. Suut misilitsiffigerusunnerlugit. Taava uanga aalajangerpakka nammineq suut misilitsiffigerusunnerlugit taamaammat ukiut marluk. Tassani atuarnikuuvunga. Ja. Wow. Tassa sumi Danmarkimullu pølsehorniliornikuusutit ilaa? Ja. Ja. Naa. Nalunngilara Kaju oqarnikuugaluartoq utaqqissasunga, kisianni utaqqisinnaannginnama. Kaju oqarfigigakku karsimut ikisissasoq maani nerisassatsinni. Oh, karsimi? Ja. Oh. Takorsuppiuk? Ja. Aa! Ta, ta. Wow. Tassa illinngooq uangalu pissaaq, sorleq illit perusuppiuk? Una. Taava una. Kisianni ketchupilernikuunngilagut iluanni. Aa, nå, ja, takusinnaavara. Ja. Nå, ja. Soorlu eqqaalaat ketchupilerneqarsinnaasut. Ilaa. Eqqoriaruk Kajup sulernera. Remoulade. Ja. Tassa, ja. Ilaa piumagaanni ketchupilerneqarsinnaavoq, aamma remouladelerneqarsinnaavoq. Soorlu fransk hotdog. Ilaa. Naamik massagaluarpoq fransk hotdog, kisianni aamma mamartorujuk. Qanoq sanagassigit? Immaqa taanna takusinnaagaluarpoq. Qaa, isiginnaajutaa. Qaa. Nererujussuavagut. Halløj. Tassa ullumikkut Kajulu maani Iggivimmiippoq. Hej, takuara. Aa. Kajuliaasiit. Kisianni tassa Kajulu, Kajulu. Kajulu Iggivimmiippugut ullumikkullu pølsehorniliorniarpugut. Kiisami taakkua remouladelerlugu aamma nerisinnaavakka. Aamma remoulade ilaa mamartorujuussaaq. Kisianni tassa pølsehorniliorniarpugut akussagut. Uunga iliornikuuagut. Imaat. Nå, Maajuku. Maajuku. Tassa pølsit. Immuk. Punneq. Qapuk. Sioraasat. Pannakaassiarlu. Taava tassa aallartiinnassavagut punneq aatseriarlugu, immulerlugu, taava qapuk imaat akuloorlugu. Ilaa mamaruna. Nå. Aallarteriarutta punneq aatsillugu. Yes, tassa aappoq. Taava. Immuk. Uunga skålimi kuissuugut. Ja. Soorlugu mannik ilaa. Allaanngilaq mannik. Immaqa taama manniliortartoq. Taava qapuk iluanut aatsillugu. Yes, tassa massakkut akuisinneri ikisinnaanngorpagut. Sioraasat. Tunk. Tunk. Taava. Marloriarlugu ilaa, marloriarlugu. Taava pannakaassialerusuppiuk? Taava tamakkernagu, tamakkernagu. Sinnera taava tussagatsigu imaattulerutsi. Ija. Taassuminnga. Taassuminnga manissalerutsi. Tuku. Makaju. Makaju meqqui. Katagussagaluarpoq iluani. Nå, kisianni tassa qaffasseqqaassooq. Akunneq ataaseq. Tassa en time qaffasseqqaassooq. Taava qaffassereeriarpat nangeqqissinnaanngussavarput. Nå, tassa qaffassereerpoq. Aana taava pølsit aamma aggornikuuagut. Taava manna pannakaassialerutsigit. Manna massakkut. Taava puiulerparput Kaju. Taava kipparissunngortissavarput. Ja. Aana taava savik. Oqiortorusukkaluarpiuk qiut? Aa, savi, savi, imilila. Illit misilinnikuuiuk pølsehorniliorlutit? Aa, eqqarsarluni maani Kaju taava qiortartara. Uanga savimmi imaattortariaqarpoq. Nå, kisianni. Kudung. Marlunnik mikinaarpara. Taava imaluunniit. Tukutukkutut. Aa. Nå, tassa aana, naggataaq. Sådan. Taava. Kissarsuummut. Kissarsuummi tassa ikeriaannanngorput, kissarsuut 200 gramimut ikinnikuuarput, illit ikerusuppigit? Anaanassuara. Uunarpoq. Sådan. Taava 20 minut ovni, kissarsuutit iluaniissapput. Nå, tassa massakkut pølsehorniutigut qalapput. Uff. Ui. Taakku pølsehorniutigut. Illit qimmulaalerniarpiuk? Uanga aamma qimmulaamik misilissinnaavara. Qaavanut. Uah. Yes. Nå, tassa pølsehornit mamaarnarpasittorujuupput. Uunalaaraluarlutik. Kisianni uunarnerani mamartorujuuvoq. Kajunungoruikatappiuk? Mamarsarnermut. Wow. Uunalaarami uanga suli arriilaartumik nerivara. Kisianni Maali aamma piukkumaarparput ilaa. Maali piukkumaarparput upaatissuarput. Ajornaqaaq kingullertigut nunguttoortaratsigu mamarsarnermut ilaa. Nå. Meeqqat imaallaat takuarsi uagut pølsehorniliortugut. Takoqqissuugut. Bye. Aba. Aba. Ila aba. Torrappajuk. Ila. Kaju pikkorik. Kaa pølsehorniliasimammat. Ila. Taava Kaju. Imaat, ingerlaannaq nererusukkatsigit perlilaaratta aamma. Taava imaattoq. Uannut kissalaarami. Kiingakku. Naa, una. Kaju qivialeriallarakku nungoreersimanga. Ila uuneruna ajortoq. Ila. Immaqalu aamma nillertut aamma taamatut nerisinnaalluni. Kisianni tassa sukkagaangama immaqaana ataaseertarpoq. Aammami ila allarsuugami. Kuuk nillertorujorujorujussuaq aalisagaqartarpoq. Pisarisarpaat. Allarsuit taama. So. Kajummit qassit pisarinikuuai? Kaa. Assaannarminik. Assaa. Assaalluni. Kisianni tassa uanga eqqaalaarpara meeraallunga pølsehorniliornikuullunga. Sumi? Meeqqat atuarfianni. Ja. Meeqqat, ja. Sunngiffimmi sammisaartissagami meeqqat atuarfianni. Taava ingasut peqataasarnikuugama assigiinngitsorpassuarnik taaginganikuuvugut pølsehorniliorluta. Vandbakkelsiliorluta. Aamma makiis puiulerpakka. Kisianni assigiinngitsorpassuarnik misileraanikuuvugut. Ja. Uanga eqqaamasarpara. Taava ateqartillugu kumi. Soorlu iffioraangatta kusanartumik, kusanartunik sanasarluta soorlu ilinniaqqissaartarlugu, qanoq ajassaat sorlermiissavaa. Soorlu qanoq kusanartumik qaaqqusilerutta isikkoqassavaa. Soorlu kumi spisning soorlu kaagit kusanartut soorlu taama franskisut kumi taallugu. Ja, qanormaa isumaqartoq kumi, ja, nerisassat kusanartut. Ja. Mamartut. Illinnartut. Ja. Illinnartumik inissillugit. Taava meeqqaanngitit saviit ajasaatillu. Ilaa aamma assigiinngitsuusarami. Ja. Taava ilai soorlu ajassaatit ilai kaangiinnarmut atortartut. Ja. Imaluunniit savik aalajangersimasoq taamaallaat taniinermut. Ja. Uu. Taamatut. Tassa nuann. Qanorlimi. Taava massakkut qaaqqusisinnaavit taamatut kusanartorujunnik? Immaqa piareersarluaqqeqqissaariarluni. Ilaa, ja. Aamma taamani eqqaamagatsigu, eqqaamavara atuaqatikukkalu. Sanavugut makkua franskit, qanormaa ateqarpa taakku ammalortut qeqqani aqilaartoq. Soorlu burgereeraasannguaq kisianni. Qanoq soorlu qisummik imaattorlunga. Flormelissitaqaasapput. Sooruna puigori. Kisianni mamartorujussuuvoq. Qalipaat assigiinngitsunik sananeqarsinnaasarput. Uu. Qanoq misilillugu. Ja. Kunngikkormiut taamani mamarilluinnarsimasaat. Oj. Suppamik. Atii uku puigorikka. Kisianni ajunngilaq imaat. Imaassinnaavoq eqqaangipput. Ja, erniinnaq eqqaassavara. Kisianni taanna franskisut gummi. Ja, ja. Ja. Eqqumiilaartumik ilaa aamma allattarpaat aamma. Ja. Gourmet, qanoq? Gourmet, gourmet. Gourmet. Franskimik oqaasiit nalunalaartartut ilaa. Ja. Eqqaamavit soorlu savannik kisitsigami franskisut. Ja. Ilaa aamma taasarneq eqqumiilaartut. Ja. Kisianni uanga puigorpakka. Kisianni imaassinnaavoq isiginnaartartunga meeqqat ilaat ilissi eqqaamanngisut. Ilaa. Immaqa ilikkareerpaat. Ilaa. Franskisut kisitsineq. Team. Ja. Nå, aamma oqaatigivaa allamik isiginnaartussaalluta. Paasigakkit kusanarnersuusi. Mikileer takusussaavarput. Uu. Takusussaavarput. Qaa. Qullartaasiatigissatit. He he. Nuissiorlunga tunniussutissiara. Qullarit. He he. Qullarit. Ila taamaasiorlugu nuanneq. Uu. Qullarneruit. Aserorsinnaavoq. Tut, tut. Nuannareqakkit qullartaasiaq. Arngainat pavungarujussuutinngajumaarputit. Uangaana pigaa. Suit. Uangaana pigaa qaaguk. Qaagunngilaq. Qullartaasiallaqqinngillutilluunniit. Qujan. Qullartaasiaqatigissavinga. Illit nunappiit? Atorusukkukku. Aligoo naamik. Allapiit atorniaraanni apereqqaarluni ajunngilaq. Aperiguma atorsinnaavara. Aap. Soormi oqannginnavit? Isumaqarlugu nalunngikkit. Nalugakkumi. Imaallaammi paasivat. Okay, qullartaasiaq atorsinnaavara. Aat. Atorniaruk. Piareerpit? Aap. En, to, tre, nu. Uh-oh. Uh-oh. Unialuk torrak. Yippee! Miki Mikileraq. Oo, taakkuliaasi. Aammaluunniit kammagilluta kamaatilaartarami. Ilaa. Kisianni immaqa meeqqat aamma tamarmik taamaaffeqartarput. Aamma inersimasut. Tamatta imaattarpugut, uanga aamma peqarusukkaluarpunga, misililaa. Kisianni meeqqat ilinniartarpaat qanoruna ikioqatigiissinnaasugut. Taava inersimasunngoraanni misilissaviuk aperisarput imaluunniit misiginneqatigiillutik. Taava ikioqatigiillutik. Qujanartumik ila ikioqatigiilerami iluatsikka. Ilaa. Saama ikioqatigiilluni aamma iluaqutaasaqigami. Ja. Taava eqqarsaatigigatsigu, Miki Mikileq isiginnaarnerani taakku eqqartorpagut ammalortut franskit najasartagaat. Kumi. Sanasarnikuusagut. Ja. Taakkua qalipaatit assigiinngitsut ammalortut eqqaasatit. Ja. Atii eqqaagatsigit. Aap. Ja. Qanormaa? Makroni. Ja. Makroni. Ja. Taakku kaangiaraqqatut ila mamaqaasapput. Ja. Tungusunnittut. Ja. Immaqaluunniit Kajup misilinnikuunerlugu taakku. Ila. Immaqami rimulaailerusuunngissuaq. Ila, asu rimulaililaartaramik. Suna tamaat. Aamma imaattut. Soorlu Sikku. Takunikuuara Sikku rimulailera. Aperivara ajunngilaq taava mamariviuk? Illaannarpoq angerlunilu. Taava ila Kaju rimulaa mamarersuataaramiuk aamma aperinikuuara naarluttarnersoq. Qanorooq? Naamik. Immaqa allarsuaagami ila rimulaatorsinnaavoq. Ila, mattussooq. Immaqa suna tamaasa pinngilaa. Nerisassani. Ila. Qasilittutortarnerluni. Uanga qasilittut mamarisakka. Uanga. Immaqalia taamaal naa. Kisianni eqqarsarpunga tulliani soorlu ila suna tamaat rimulaalerusuttaramiuk. Tulliani immaqa Qimmulaajunngitsoq immaqa kaangi arlaannik ingisinnaagaluarput. Ila. Immaqa illit ingeqatigisinnaagaluarput, immaqa fioqatigisinnaagaluarput. Ja. Wow, illigiummerikkit muffinsit. Immaqa muffinsilioqatigisinnaavara. Ila. Ja. Qanormita igissavaa Kaju? Ila. Immaqa qimmulaajilerusussanerlugu. Immaqa qimmulaajilerusussappat imaallu. Immaqa misileqqaannginnaavoq qimmulaajilerneq. Ila. Ila, ila, taama oqassaanga. Ila. Oj. Qanormita igissavaa taava qimmulaajilerneq? Ila, ila. Imaammassaaneq qimmulaalissavara. Naa, kisianni. Oo. Pissanganaq ila. Ila. Kisianni aamma tassa Issittormiuaqqat naaniilissagami. Tassa ullumikkut sulertugumma pølsehorn. Pølsehornitorpugut. Taavalu Miki Mikileraq isiginnaarlugu. Ja. Kisianni tassa Issittormiuaqqat naaniilissooq. Qujanaq isiginnaarassi. Qujanaq isiginnaarassi. Takoqqissuugut. Bye.